ndashaka mukoma amashyi menshi n'imwe. None gasheri wayikunze canke nzi n'ibiro. Rero nagira maze muri mwebwe babiri. Iyo mwagize ico mupfa, mbega ninde yihutira gusaba imbabazi ubundi? Ya bose amashyi menshi. Mu rugendo rwanyu rw'urukundo muri fiançailles umurego yabura ibyo bitagenda neza, ninde ahora ashavuza uwundi cyane? Nta n'umwe. Ninde
bino bibazo tugira tubabaze wumva kikwerekeye big face on the floor cyangwa igihe ushaka Boniface akunda undi cyane. Amashi menshi kuba bibonye. Yes sir. Ni kubure ntiyabyumvise neza aracyafite ubwoba n'amasoni. Naribuze ni ibibazo ni bitatu nijya bavuga twaza kurenza ukumva ikwerekeye uraduza ukuboko. Naribaje ni muri babiri mwebwe babiri ninde akunda undi cyane gose? Amashi yemwe murabona yuko bakundana cyane. Ikibazo cya kabiri babarize muri mwe babiri ninde afuhira uwundi cyane? Okay, ngo bifese arafuha cyane gose. bifese arafuha. Reka nibarize ikimenyetso cy'uko amukunda gose. Yes sir, ikimenyetso cy'urukundo. Ariko reka nibarize iyo abantu bapfuhirana, iyo umuntu yagupfuhiye hari ukuntu muba haba bipfuye gatoya, kuko mwipfuhe hariho kubipfa turajana. Rero iyo mubipfuye hari ukuntu mushobora no kubipfura urukundi bikagaruka mu nzira nziza, si benshi. Rero nagira maze muri mwebwe babiri iyo mwagize icyo mupfa, mbega ninde yihutira gusaba imbabazi ubundi? bose amashi menshi. Mu rugendo rwanyu rw'urukundo muri fiançailles umurego yabura ibyo bitagenda neza, ninde ahora ashavuza uwundi cyane? Ninde Yes sir. Reka nibarize inshuti yacu big face on the floor, tumuzi nka rap yuda, rap commando, rap taichi, abaraperi rero bafite ukuntu babayeho nyine nk'abarapa nyine. Nagira nibarize mbega mu rukundo rwacu ninde akunze kwandikira ubundi utumesaje kuri romantic? Voilà. Iragaragaye amashi menshi cyane. Ikibazo cya nyuma kugira ngo ntitwaruhishe. Yego. Mbega mwe babiri ninde afungura cyane? Umugore apeti ninde? Mr. Kayabagu. Amashi menshi kuri umwami n'umwamikazi. Asante sana mufatiranza twabateguriye. Sinatse abashaka kumumva Mr. Big Face ariko amuririmbira umutambukanyi wiwe, turabizi ko asanga amuririmbira kandi akanamuririmbisha. Mugabo rero ngaha abantu twese dukoranye ngaha turagomba kubyumva bimubwira. By the way, indirimbo yarayisubiyemo. Iyi ndirimbo yarayisubiyemo. Tugomba atubwire bya bindi yuko abaruta bose sibyo? Umugore amashi. Amashi menshi cyane kuri we. Ubwiza bwawe buteye ukuntu ukwezi kwemeye, urashaka amagambo gutambuka tunereza mafatane yawe inasanzwe, story yanjye nawe nize sazi ukurana neto wasura nabusabe ntuzigema urabizi nabikundeka ntawe ukubika. Your baby please, your baby kiss my friend. You was a sweet, like a two-year-old dream. Tumashi, uriyama, umusaha, umajiro, ugege, esichoma, somonuri, maso, yawe, imekwicha, imigera. Tumuzanizera, imekwisha, imigera.
it comes. And I pick on the others. There was no what's no bones. No mission for it, but he was a trouble. We don't do no one with the bones. For them, that come blues. They go watching that cookie, them mama. Sinika. Sinideni na ngeringe muzima. Oriano, kumashiko, uniti kukesa sana. Tumagira bashimire bari bashiramiye. Merci beaucoup. Aho mutambukanyi wiwe Sangirira hamwe. Karibu sana abageni bacu. À la santé. Bariko baragira ka sante, hari udufoto dukeneye Chipes. Ivyura Yuda tubishire ku ruhande umfashe upfuma umunwesha nimba atanwa gwawe umunweshe gwiwe nawe akunweshe gwawe kugira ngo sindabavangire. Yes I. Voilà. À la santé. Photographe. Uzosiguriwa rouge. Yes sir. Asante sana. Amashyi menshi ku bageni bacu n'abandi dusome twigereze. Yeah, thank you. Yes sir. Nagira zawe bifetse kuri uno munsi uri hejuru wiwe w'akanyamuneza uzoba rimwe ryonyene. Nagira sabe ugira akantu kamwe ukoreye umukunzi wawe. Sinzi uko aza kubigenza ariko ndamwizeye. Akantu kamwe sinzi yari yavuze ngo aramuterura ibiro ni byinshi yo kuvuna naho no gufasha nanje nacu no kumarira urabibona twahava duhenuka twese ariko akantu kamwe muri kariyeri yawe tumuraba kandi ubwira basi umunezeza ariko ubaze umubwira ya karibu. Yesu ashimwe cyane. Amen. Assalamu alaikum kwa Islam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimba mwifuza yuko ako kantu ndakagira, nimba ndamuterura mumfashe muhaguruke kugira ngo ninavunika mvunike mubibona, sivyo? Yes sir. Nimba ndamuterura akagenda mvunye ariko basi mubibone mwese muhaguruke basi, sivyo? Sasa jewe rero kubera ko nari umukonvoye, kubera ko nari umukokayi, kubera ko ntari umubaji nkaba ndi umuririmbyi. Yes sir. Je naramugiriye surprise ndafisa akaririmbo ngomba kumuririmbira. Wow, amashime. Yes sir. Sasa rero ngaho mu DJ rurangira no bamita DJ Feel By. Tamashime kwa DJ Feel By. Akaba yabyumvise ava muri team ita Runtown DJ. Zokomera amashime cyane. We are Runtown DJ. Yeah man, we get you brother. Big up on yourself. Play it again brother. Yo, let's go. Yes sir. DJ one more time, next one DJ selector. Amashime jikoye wacu. Tumana. Yes sir. Akandi karindo kamwe chake tuli. Twagere. Ewo sha mu muhanje kuririmba. Nakondo mwenyura. Twese. Afana wera kuri onifato. Wahigize umujanja izina. Yes sir. Abakunzi b'indirimbo namugire surprise nshaka mukoma amashyi menshi y'impunzi. Nanega sheri wayikunze canke nzi n'ibiro. Nakigutwara. Yego. Kumenga rigirisha. Naba yayikunze ntaba yayize. Reka dutanga umwanya babandanye sivyo amashyi menshi cyane. Amashyi menshi. Asanzego oya Jesse ni kausha yemwe ibyo mbonye ndabivuga sena koza nari no kurimbira nari no gupenyenya none biranse impundira zamira naho ndi nkahungu abaraha bansabye ngo nteri iyo mpundu ijya nino mwasabye ngo nteri iyo mpundu none abaraha kw'izina ry'Imana kandi ryo mu muryango ngumiriza ndyoherwe Oni ababyeyi yewe iyo muntu nayitera namwe murabyumva gusa sinshobora kwitama ntababona bose hari uwamfasha kwitama sinamubona ngaha yari umuhungu gafyiri twiganye kera mu wa gatandatu
akananirwa na biology turi mu bicenda hari imirongo icenda n'icenda atamanuka mu gisagara kwisumamwo yashikiye mu kirinda akora mu gikoni mu kuza ngaha rero nta mubari n'ibwana gafyiri tugende gutaka papifesendofu atisigaho kungora bwana tezoro urazi ko ibiro vyanje biri mu bigori tewe sigira umwanya bakambari bakabura karuza mu ngabo Imana yaraduhaye irabiyanunyinshi hari abakorera mu biro twita abasefu hari n'aba abaririmba twita abasani abarima borora twita ababose abaturera abana twita abayaya na bamwe bakora mu gikoni twita ababonye kurya n'ako karagoya abamama barabizi umukozi yatuze kutunga gizirya mbamuri gaheze gashuha ugatora umuceri ukawuteka neza utonoye igitobo ukagiteka neza sasi zigeze shobuja atashe ukagabura ibiryoshe niba hano muhungu hari udufaranga leta yatwemerera na ya politike yerekeye imishahara niyashirwa mu ngiro zo kongera bitanu Heyo mungumize nkayaye yekomesubire nkayaye yekomengerageze ntame oya ikigozi ndababesha sinzi gutamba hari igihora kigora hageze gutamba iyo hageze kuduza amaguru n'amaboko ibyo nukuri biragora namwe mubyumva reka ubunini burajyana byemere nawe gusa ariko ko muraha ngo meza ngerageze mu biganza by'iyo muntu ugiye ababyeyi icyanyuma ndababwira abantu muraha ayo mashiro zakanya karagiye ndagaruka hanyuma Karibu Melanie Boy. Twiggy, very nice. All set. Les journalistes culturels, les comédiens, les stylistes, la baboye, la styliste, voilà. Abafata amafoto amasnap badufashe ata foto nacabaye iyi ni visage artistique du Burundi basanzwe bahurikiye umuryango w'abaririmbyi muri rusange tugira amahoro n'iterambere y'urugo rwa Ibitangaza izina ry'abaririmbyi cyambere na mbere nagushimira Imana mushobora byose yashoboye guhuza iyi mitima ibiri n'ubone Bifesi ndamuzi kuva kera yarakungutse cyane yarahuye n'abantu biruka kumurusha bamusiga kuri rompo ariko ndashima Imana ko yagiye kuvura ibiguma kandi Imana imuhezagire cyane nk'uko Bifesi bakubwiye cyane yuko irigi uzorifate neza ufate nk'ingi sibyo none ariko nawe mama urakoze cyane kuza mu muryango wacu ariko umenye yuko n'igi rifise irasohoye hose ariko nicubitana yawe niyo mpamvu barikunda batarihohotera sawa icyo gihe ukuze w'umugore mwiza hajya nta muntu n'umwe atagira ishavu hajya n'umuntu atwenga ishavu reba riri munsi agatwenga kakaba hejuru ariko umushavuke cyane ukangura kagashavu kiwe gasa muri icyo gihe uzo gukangurira agashavu
ariko gushika naho mugeze Imana ibayizagire cyane. Hanyuma ku izina ry'abaririmbyi twebwe urabona ko turi benshi cyane kandi tubakunda cyane, dukomera amashyi kuko umugabo ubona kuba yagize mariage n'iteka cyane kuri twebwe, kubera nk'uko umubyeyi twumvise ariko aravuga abantu batunze inabi. Hari n'umuntu abonye umusana aciye mu rugo aca yanuye impuzu ziwe ntabaziye. Abasigo turi abantu b'abantu cyane, ariko si ibyo ku muntu atwegereye aca tumenya, ariko ku muntu ari kure yacu nuko ashobora kutwiteka ko niteka mbere cyane. Kandi twaratomboye kugira umuhungu w'umwizigwa nk'uyu, umusore w'umwizigwa cyane mukorera amashyi menshi, ariko kabisa amen amen ariyubaha. Hanyuma mu kurangiza nyine twebwe agakemanyi twari twazanye yari cyari igitungwa cy'amaguru ane, ariko twagerageze ukurenga kiranga na karengana bwatsi buhari hariho gazo. Rw'icyo gihe twavuze reka nacyo tuzozana amarikongi kugira ngo tuzogere tuyitwaye mu rugo. Murakoze cyane, Imana ibayizagire cyane. Amashyi menshi kuri artistique du Burundi, abartiste mu madomene yose, abaririmbyi, abapromota, aba DJs, abakomediens, abamenyesha amakuru. Ngira ngo sinzi ko turaza kumuramutsa kugira ngo turonke ifoto ya famiye. Voilà, birashoboka. Karibu mu dupanga igihe cyo kwitanga nabi, ariko naho nyine reka ubundi buririmbyi abacisha ako karirimbo mu gihe tukubita amaguru hasi naho kubita akabiti data ducishirizeko dutambire kurogota. umunezero udasanzwe buri fase maze wiha amashikamaza wihe menshi. Turagushimiye cyane kuko uraduteturuye cyane, uraduteturuye rwose, kandi bizera yuko ababyeyi bari hano, abana bari hano cyangwa urungano hatwe bari hano bariko barabona neza ko twe turi abantu b'abanyamutima, umwuga dukora ari mu gace kimwe n'indi myuga. Dushoboye kuba dufise imiryango, turashoboye kubaka, turashoboye kugira urugo rwacu, natwe ukadufasha kugira ngo turebe imiryango yacu no kwiteza imbere no guteza imbere abandi. Haba nta byinshi dufite byo kuvuga, turaza kuryoherwa, biraza kugenda neza cyane, kandi twaryohewe mbere na mbere, aho turaza kurangiza turyohewe. Murakoze. Asante sana, merci beaucoup. Wegera hano kugira ngo dufate foto de famille. Ego ata foto nta